Thai has a few specific words for yes in certain contexts. Let's look at a couple. ได้ได้ Means can or possible. As a response, it's like saying sure or yes, it's possible. For example, if a friend invites you out. ไปดูหนังกันไหมไปดูหนังกันไหมไปดูหนังกันไหม Means shall we go watch a movie together? You can reply ได้ sure, yes, absolutely. Here. ได้ It's a very friendly, positive way to say yes, showing that you're happy to go along with the plan. Let's see another example from daily life. Something you might hear from a friend. A friend says, เสาร์หน้ามากินข้าวเที่ยงที่บ้านฉันไหมเสาร์หน้ามากินข้าวเที่ยงที่บ้านฉันไหมเสาร์หน้ามากินข้าวเที่ยงที่บ้านฉันไหม means, next Saturday, would you like to come have lunch at my place? Let's break it down. เสาร์หน้าเสาร์หน้า Next Saturday. มากินข้าวเที่ยงมากินข้าวเที่ยง Come have lunch. ที่บ้านฉันไหมที่บ้านฉันไหม At my house, yes or no. And you can simply reply ได้ It means yes, sure, or sounds great. Short, friendly, and natural, just how Thai people say yes in everyday life. But that's not the only way Thais use. ได้ It can also mean can or able to, especially when talking about ability. Let's see how it works in a question like, can you swim? คุณว่ายน้ำได้ไหมคุณว่ายน้ำได้ไหมคุณว่ายน้ำได้ไหม Means, can you swim? Let's break it down. คุณคุณ Means you. ว่ายน้ำว่ายน้ำ Means to swim. ได้ไหมได้ไหม Means, can you? Do it? Now for the answers. To say, yes, I can, simply say. ได้ Means, that's it. I can. And to say, no, I can't. Say. ไม่ได้ไม่ได้ Means, cannot or I'm not able to. Pretty simple, right? Now, let's try this pattern with other useful verbs. For example, คุณเล่นกีตาร์ได้ไหมคุณเล่นกีตาร์ได้ไหมคุณเล่นกีตาร์ได้ไหม means, can you play guitar? Another one. คุณพูดภาษาไทยได้ไหมคุณพูดภาษาไทยได้ไหมคุณพูดภาษาไทยได้ไหม Means, can you speak Thai? So remember, in ability questions. ได้ Means yes, can, and ไม่ได้ means can't. And both are perfectly natural, full answers in Thai. But Thai has one more useful expression that includes ได้ and this one's all about being flexible. ก็ได้ก็ได้ This phrase means fine or okay, I can go along with that. You use ก็ได้ when you're agreeing to something, but maybe you're not super excited about it. It's like saying, that's fine by me. Polite, neutral, a little casual. Let's try an example. เราไปกินอาหารญี่ปุ่นกันไหมเราไปกินอาหารญี่ปุ่นกันไหมเราไปกินอาหารญี่ปุ่นกันไหม Means, shall we go eat Japanese food together? Let's break it down. เราเรา Means we. ไปไป Means to go. กินกิน Means to eat. อาหารอาหาร Food. ญี่ปุ่นญี่ปุ่น Means Japanese. กันกัน Means together.
ไหม ไหม It is the question particle for yes, no. So the full sentence means, shall we go eat Japanese food together? Now, imagine you're okay with it, but not super excited. You can simply say, ก็ได้ ก็ได้ which means, fine by me or okay, I can go along with that. It sounds neutral and polite, like you're flexible and easygoing. Here's another example. Someone asks, เปลี่ยนจากเสาร์เป็นอาทิตย์ดีไหม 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 means, should we change from Saturday to Sunday? Or more casually, change to Sunday? Is that okay? Let's go word by word. เปลี่ยน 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 means to change. จาก จาก means from. เสาร์ เสาร์ means Saturday. เป็น เป็น means to be. อาทิตย์ อาทิตย์ means Sunday and. ดีไหม ดีไหม means is that okay? And again, if you're fine with it, you can say, ก็ได้ alright, that's fine. You're not refusing, just calmly agreeing. It shows you're flexible, polite, and easygoing. But let's go back to a situation we saw earlier. A friend says, ไปดูหนังกันไหม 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 means, shall we go watch a movie together? If you're excited, you can respond, ได้ sure, or absolutely, if you're okay with it, but not jumping for joy. ก็ได้ Fine by me. These are nuanced ways to say yes in Thai. ได้ Enthusiastic, excited. ก็ได้ Neutral, polite, agreeable. Learning when to use each one will help you sound more natural, just like native Thai speakers do in everyday life. If this lesson helped you learn something new, please give it a like. It really supports the channel. And don't forget to subscribe so you never miss a Thai tip that could boost your confidence. In the next video, we'll explore how Thai people answer questions like, have you, yet, using, แล้ว and. ยัง See you there.